Gideon galbolna. Kum 7 jenjen Midian miten Am Israel te chunga hin melsetah in ana chatlou uvin, gam le lou jouse ana lukhum uvin, igancha ho jouse jong eina lahpeh uvin, chang le lou ho jouse jong ana ki-at uvin, namset in imacha khen louvin eidalhah peh uvin. Hichun Am Israel te jong genthei mama jing tauvin, ina genthei val tah jeh u chun Pakai panpi din eikou tauvin ahi. Chuin Pakai in jong Pinchas ben Eleazar eihin solpeh uvin. Pinchas in jong Am Israel te koma hitin aseipeh tai, hiche ho jouse hi Avodah Zarah ihou jeh u ahi tin asei in ahile, Israel te jong ahung kisih uvin ahile, Pakai in Manasseh phunga kona Gideon, Joash chapa chu Pathen in Am Israel te huhdoh dingin ahin deilhen tan ahi. Pakai vantil jong Gideon koma ahung kilah in hitin aseipeh tai, Tah chapa, Pathen in naumpi hen lang, chen lang, Israel chate chu gahuhdoh in, tin aseipeh tan ahile, Gideon jong alungdong mama jing, ama hi a insung mi lah uva dinga achapang pen ahi jeh chun akisong jou mama jing pon ahin ahi. Hinlah vantil in atilkhou in, Pathen in naumpi ding ahi, tin aseipeh tan ahi. Hichun Gideon in jong, gal chu kajo ding le kajo lou ding hettheina dingin vetsahna khat neipen, tin asei tan ahi. Gideon in jong maicham a dingin macha le sa chu song chunga angam in ahile, vantil in atoh khah a le songa konin mei akouvin, hitichun Pakai in amaicham chu asanpeh tan ahi. Hichun Gideon in jong Hashem thulhuhna bangin angaiyin ana nom tan ahi. Hashem vantil in jong Gideon chu phatthei aboh tan ahi. Hiche jan chun Hashem Shekhinah jong ahung kilah in, chen lang Ophrah khopi a Israel chate milim semtho u hu gasusen tin ahung seipeh tan ahi. Gideon jong kidang asa in hiche mite chu akicha in, hijeh chun jan thipbeh in ache in, jan kah in milim semtho chu agasuse tan ahi. Hichun hiche milim semtho khel chun Pathen a dingin altar ahin semin, altar chunga chun pumgo thilto tona dingin Israel chate milim semtho ho thoidamna ding chun Gideon in jong Pakai a dingin pumgo thilto ahin toh tan ahi. Ajing jingkah a khomipite in amilim semtho kisuhset ahin mudoh phat, ahin hetdoh phat uvin, Gideon chunga alunghang uvin, Gideon chu tha ding, mat ding ago tauvin ahi. Hichun Joash, Gideon pa in Am Israel te chu odam in ahoupin hitin aseipeh tai, Gideon in hiche milim semtho ho beiya jong hi gal eibolpeh uva eijopeh diu ahi, tin aseipeh tan ahi. Hichun Midian miten jong jet le veiya Israel vetda galsat them jouse ahin kipui uvin, Israel gam a Israel te dou dingin ngahmun nasatah ahin sem pan tauvin ahi. Hichun Gideon in jong agalsat khompi dingin ama phung Manasseh te toh Asher, Zebulun ve Naphtali, hicheho cheng hi atimin ahile, mi 32,000 ahung kisukhom tauvin ahi. Hinlah galkona apot masang uvin Pathen in Gideon koma, mi 30,000 lah a chu milim semtho ana hou kha ho jouse chu nungsol dingin thu apeh kit tan ahi. Gideon in jong hiche chu hettheina dingin thulhuhna ni anei tan ahi. Khatna a ahile, koitobang akicha jouse kinungle uvin atin ahile, mi 22,000 chu inlang akinungle uvin, hichun mi 10,000 bou aum den tan. Hichun Gideon in mi 10,000 ho chu vetlhahna anei kit in, amaho sese chu twi donsahna anei in ahi. Hiche twi chu koitobang konsuh a don aum ahile ama chu milim semtho mai bohkhup tobang hintin, chujeh a chu koitobang twi akhut a lah a don aum ahile amapa chu umden ding tin thulhuhna anei tan ahi. Achainan mi 10,000 lah a konin mi 300 boubou chu galkon dingin aumden tauvin ahi. Pasal 300 akhut a twi don ho sesen Israel chu ahuhdoh ding ahi tin Pathen in Gideon koma aseiyin ahi. Gideon in jong asepai ho chu mi 100 khat in hop thum in asuin, amit takip in pengkol le meisal det ding, leibel sunga kikoi chu kichoichit dingin thu apen. Hichun jankhang kimdon in galmite ngahmun chu ning thum in aumkol tauvin, galmite ngahmun kom aphah u chun, leibel chu akhenkeh un, meisal ade un, pengkol amutchet uvin ahile, Midian sepai ho jong tijatah in ahung kithou un. Ning thum a kon a Gideon sepai ho amu phat un, aning lina Jordan lamkai in ajam tauvin ahi. Gideon thulhuhna dungjui in Ephraim chilhah ten Midian sepaite chu ana ting un, ana kisatpi uvin mi tamtah athat un. Hichun Midian lengpa teni Oreb le Zeeb chu athat tauvin ahi. Gideon in hitobang gal loupi tah jona ahin nei tah jeh chun Israel mipin nei lamkai un tin ahin thum tauvin ahi. Gideon akineosah jeh chun anompon, Huhdohna hi chunga Hashem a kon ahi bouve, tin aphong jal jo tan ahi.